Berbicara hukum iktikad, umpamanya ureuëng pula padé, seolah-olah padé nyan udeb dan hasil panen banyak gara-gara pupuk dan gara-gara ujeuen, sehingga geukheun lé ureuëng, "Alah na ujeuen, alah na kuboh pupuk, gét kheueh padé." Bagaimanakah iktikad yang demikian itu? Pertama, kata-kata bukan iktikad. Iktikad adalah prinsip nyang na lam até, nyan ilée beutatong beda. Nah, maka hinan nyang peureulée, watée ureuëng nyoe geukheun lagée nyoe, nyan pakriban huköm, payah takalon ureuëng toh ilée. Soe geuh nyan ilée? Kiban iktikad geuh ilée. Ha, jadi persoalan jih salah dengan benar bukan persoalan kata tok, tetapi persoalan akidah. Ureuëng nyang berakidah Ahlussunnah, cit na akidah. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu dan Allah menciptakan perbuatan kamu. Semuanya Allah yang cipta. Tiada pencipta selain Allah. Pupuk tidak pernah menciptakan pertumbuhan. Pupuk tidak pernah menciptakan hasil. Yang cipta adalah Allah. Kalau kita katakan pupuk itu pencipta hasil, berarti kita sudah menuhankan dia. Dia menjadi salah satu pencipta. Maka baru peuglah ata nyan ngon tauhid. Ngon tauhid. Ureuëng nyang na tauhid geuanggap soe nyang peuleueh hasil padé? Allah. Soe nyang peugét pupuk, takdir peugét pupuk? Allah. Soe nyang takdir roh boh pupuk? Allah. Soe nyang jadikan pupuk sebagai sebab bagi tambah produksi? Allah. Di saat taboh pupuk, Allah neupeuleueh padé, buet Allah. Tapi takheun gara-gara pupuk maka meutamah padé. Ya, sebagai sebab. Tapi lam iktikad sebab itu juga takdir Allah. Nyan hana peue-peue. Tapi meunyoe geuiktikad, sibuk jih hana roh Allah. Hana roh Allah, le padé nyoe sibuk pupuk, hana roh Allah. Itu bertentangan dengan rahasia ketuhanan. Kita tidak tahu tentang Tuhan dan tidak tahu tentang makhluk. Nyan ka meunentang ngon tauhid. Ha, jadi persoalan jih, watée geukheun nyan, iktikad kiban? Gara-gara pupuk maka le padé. Alah na pupuk maka le padé. Ya, beutôi. Tapi soe peuleueh? Allah. Soe teukeudi roh boh pupuk? Allah. Soe teukeudi na pupuk? Allah. Mandum buet Allah. Kheun jih hana masalah. Ha, cuman na ureuëng hana kheun nyan, tapi na iktikad geuh pupuk. Pupuk nyan peuleueh hana roh Allah. Hana kheun sapeue, masalah. Iem keudroe geuh, hana geupeugah sapeue pih, latée geuh sagai geuh, ya, nyang peuleueh padé pupuk, adak hana geukheun masalah.